Well, ar hyn o bryd, mae'r diwydiant yn mae pethau mynd yn weddol ar hyn o bryd. Mae'r bint yn isel, mae'r allforion yn mynd yn dda, a mae'r mewnforion o ran hynny yn llai nag yr oedden nhw falle flwyddyn neu ddwy nôl. Felly mae yna lewyrch o fewn y diwydiant ar hyn o bryd yn hermau brysiau cigeidion a chigoen. Ond mae falle y tymor hir neu canol hyd at 2019 falle yn mwy ansicr y diwydiant. A wrth gwrs mae hynny'n dibynnu ar y gallu sydd â ni'n mynd i fod i allforio i'r Undeb Ewropeaidd ar ôl dod allan o Ewrop, a felly mae hynny bach o bryder ar hyn o bryd, gan bod 95% o'n holl allforion ni yn mynd i'r Undeb, felly mae hwnnw yn bryder i ni. Credu bod ni wedi bod yn edrych yn ei hangach ers rhyw 5 mlynedd nawr, ond mae dal 95% o'n holl gynnyrch ni allforio yn mynd i Ewrop, gan bod nhw ar stepen yn drws ni. Mae 500 miliwn o cwsmeriaid yn yr Undeb, a felly mae'n naturiol ac yn hawdd i fasnachu gyda Ewrop. Mae'r 500 arall yn mynd i wledydd fel Canada, rhai i'r dwyrain canol a rhai i'r dwyrain pell, ond cyfran fach o'r cyfanrwydd yw e, ond mae eisiau datblygu marchnadoedd eraill mewn gwirionedd fel yr Unol Daleithiau, fel China, fel gweddill y dwyrain canol. Ond y broblem yw, diw'r masnachu yna ddim yn digwydd yn hawdd iawn, achos mae rhaid cael cytudebau rhwng gwledydd, a mae rheini'n cymryd amser eitha dirfawr mewn gwirionedd. O'i enghraifft i chi, 2008 es i'r Unol Daleithiau, bron i ddegawd yn ôl i ofyn am yr hawl i allforio cigoen o Gymru i'r Unol Daleithiau. Ni dal yn trafod nawr, ni bron iawn y cyrraedd, ond falle fydd hi'n flwyddyn neu ddwy arall. Felly nid ar chwarae bach a dim dros nos mae'r cytundebau newydd, mae'r gyda'r gwledydd newydd yn dod yn anffodus. Ni'n credu yn sicr mae'n rhaid i fod bydd na gyfleon yn sicr, ond mae'n rhaid fod na gyfnod o drosglwyddo a draws newid o un cyfundref i'r llall, achos fel o'n i'n gweud, mae rhaid ddatblygu a cael yr hawl i fasnachu yn bellach yn y byd. A wrth gwrs mae rhaid gael yr un bryd, yr un hawl gobeithio i fasnachu'n ddydd a phethau gyda'r Undeb Ewropeaidd fel y mae yn awr. A wedyn falle fydd na ddyfodol eitha llywyrchus i ni.